Ait, sisamanngorneq, ullumikkut maj 12-iat, unnummut marlunnik pulaartoqalaassaanga, unnummut aallakaatitsiниtsinnut tikilluaritsi. Pisarnitsitut malinnaasunut tamanut, malinnaatikkusutasi taggerisigit, pisarnitsitut aamma suminngaanniit malinnaanerlusi kommentarini allanniarisiuk. Aammalu arfineq-pingasunut aallartikkaangatta arlallit utaqqerujuulaartarput, aallartippoq, taava takkullutik. Unnummut siulleq Johan H. Berthelsen Sisimiuni malinnaavoq, Inequnaaluk Michaelsen Maniitsumiit, Parnannguaq Mølgaard Qaqortoq. Parnannguaq tikilluarit, ulluni kingullerni Kujataa amigaatigilaarnikuuvugut kisianni tassa. Kujataa aamma peqataavoq, qujanartumik. Jakob Olsen Isaksen Sisimiuni aamma Qasigiannguit Anne Louise Geisler tikilluaritsi. Unnummut sammisassaqalaarpugut assigiinngitsunik. Nalinginnaasumik uanga aallakaatitsigaangama sivisoorujummik oqalorujoortarpunga, nassuiaaniarsarisarpunga. Unnummut uanga kisima aallakaatitsissanngilanga, unnummut arnat marluk aamma aallakaatitsissapput, uanga aamma oqaluppallaarnanga. Ullut kingulliit eqqarsaatigalugit paasissarpassuit takkuttut aamma taanna ajortussaqarunanngilaq. Kattornannguaq, aallartissavarput, ilisariitilaarlugit aamma unnummut ilaaniartut. Massakkut 1 minutsiinnaq ingerlalaarnikuugatta, 1 minut sinilaarlugu 2 minutsinnguit. Taamaammat suli periarfissaqarpusi, likeriaruku, arlaannik allakkusukkussi kommentarini, taggererusukkussi, taava peqataasut amerlatsikkiartupallassapput, aamma takusinnaalerpara taamaasiartulaarpugut. Unnummut uanga Facebookinnut, Naleqqap Facebookianut, aammalu YouTubekkut aallakaatitsivugut. Taamaammat unnummut tikilluaritsi, ilisaritilaassavakka unnummut peqataaniartut, taava oqaluuserisassaq tikikkumaarparput. Siullermik naalakkersuisuusimasoq Kista Fencker peqataasussaavoq. Aammalu Canadamiit Nivi Rosing, tikilluaritsi. Qujan. Taava qularutissaanngilaq unnummut, oqaluuserinialikkagut tikikkutsigit, eqqaasissutigilaassagakku unnummut imatut siullerpaamik aallakaatitsigatta, pingasut ataatsikkut ingerlatillugit, taamaammat arlaannik kukkuluttulaassagutta neriuppugut malinnaasut isumakkeerumaaraatigut. Kisianni tikilluaritsi tamassi. Unnummut aallakaatitsilaarnitsinnut tunngavigisimagaluarput Nivi aamma oqaloqatigilaarusunnissaa. Taava tassani eqqarsarpunga Nivi Kiistalu massakkumut Nivip aqqusaarsimasai immaqa apersuutigilaarsinnaaguniit paasissutissiilaarniassaaq aamma Nivi uanga oqaluuseriinnarnagit susoqarsimanersoq. Arnat ukorsi ilissitta tamassa. Qujanaq. Qujan. Ja, siullermik Nivi qujanarujussuaq peqataarusukkavit. Yes, soorunami. Aallartissutigilaartigu immaqa imminut oqaluttuarilaarlutit massakkuma sumiittutit. Aap, Canadamiippunga, qanoq taasarpaat kalaallisut, Akilinermiuni. Ila. Ja. Akilinermiuniippunga. Ilinniarnertunnguliivippunga. Sapaatip akunneri tallimat qaangiuppata. Wow. Taava ilinniarnertunngoreeruma, tamaani aamma collegerusuppunga, nunap inoqqaavi pillugit ukiut marluk, taava aamma takorloorsinnaavara bachelorinnissallunga of Arts, Indigenous Studies, taavalu Social Work, taavalu tisit. Kisianni naluara 100 procentiunersoq collegernissara, marluk peqqutigalugit siullermik, akisoorujussuugami ilinniarnissaq tamaani. Ja. Taava akikillisinnaagami uanga inuugama taamaammat Canadami oqarissaarutigisaramikkit inuit ataasiusut. Taavalu aamma nunasiaataanermi nuna killeqalernikuugamik. Soorlu nunasiaataannginnermi inuit ila kalaallit taavalu inoqatigut. Angalaannaavittarnikuugamik piniarneq pissutigalugu sila taava kulturerigatsigu inooriaaseregatsigullu angalaneq. Taamaammat naligiisikkusuppaanga Canadarmiutut pissutigalugu nunasiaataanermi killeqalernikuugamik. Taava aqqiniarlugu taanna oqarnikuupput akillisinaallugu ilinniarnissara ila tamaani nunat allaminngaanniit ilinniariaraanni akisunerujussuusarami. Pissutigalugu Canadap systemia tapiisaramik Canadarmiunut. Taamaammat uanga tapertissinnaagaluarpunga uppernarsarsinnaagukku inuusunga. Inuk. Soorlu nunap inoqqaava. Kisianni taamaassinnaannginnami Kalaallit Nunaannigooq inatsiseqannginnami kikkut kalaaliunersut. Ja. Taavalu aappaatut selvstyrelovimik allaqqagami ilinniagaq kunngeqarfitsinni ilinniarneqarsinnaanngippat tapiisitsisussaasugut Namminersorlutik Oqartussaniit. Taava qinnuteqarnikuugama tapertinnissannut. Taava kisianni upperinnginnamikku videregående uddannelseusoq. Piareersarfiugamigooq college. Taava taperneqarsinnaannginnama. Taamaammat naluara nunap inoqqaavi ilinniassanerlugit. Taamaammat ullumi sundhedshjælperitut ilinniarnissara akuerivara. Sundhedshjælper? Aap, nunatsinni. Okay. Taava aasap kingorna taamatut ilinniarniarlutit siunnerfeqarallarput nalunarallartillugit pissatsit. Ja, tassa plan B, sundhedshjælper nunatsinni. Nalunngikkaluarlugu uanga ilukkut taanna piumanagu. Soorlu siunissara takorlooraangakku takorloortarpara nunap inoqqaavi pillugit sulinissara kisianni massakkut taamaakkallartillugu sundhedshjælper. Okay. Ukua ilinniaqqinnissamut kunngeqarfik avataani ilinniaqqinniaraanni immikkut qinnuteqarsinnaasunnginnamik nunamut allanut ilinniarnissamut. Jo, immikkut qinnuteqarnikuuvunga dispensationsudvalgimut. Tassa taakkua qinnuteqaatiga marsereerlugu linkit nassiussinnaasasut tamaat, akuerisaanermut allagaat uanga amerusutakka tamaavimmi allattornikuuakka. Aamma linkit nassiussornikuuakka videregående uddannelseusoq taavalu internationalimi crediteqartoq. Taava imatut paasillugu nunarsuaq tamani una ilinniagaq atorsinnaavoq. Taava kisianni dispensationsudvalg marsereerpai tamarmik, taava takusinnaanngilaat videregående uddannelseusoq. Nå. Ajoraluassusia taamaattoqartoq. Ja. Massakkut Canadamiinninni kammalaatitaatillu atuaqatitillu una pillugu, inissisimaffiit pillugu oqaluuserinikuuisiuk? Ja, ingammik kammaginerpaasara nunap inoqqaava Northwest Territoriesiminngaanneersoq. Oqaluuserisarparput. Taava nammineq aamma nunap inoqqaavi studies nammineq massakkut atuaramigit taava soorlu paasisinnaagaminga soorlu. Paasisinnaavaa sooq uanga taanna ilinniarusunneriga, taava aamma paasisinnaavaa ajornartorsiutit naapitakka. Ja. Tupigusuttuaannaavippoq ingammik soorlu uanga nunap inoqqaajunera uppernarsarsinnaanngikkiga paasisinnaanngilaa, fordi hun studerer lov, altså indigenous law. Taava nammineq oqartarpoq, det er gatekeeping your identity. Tassa uanga identitetera, uanga aali identitetera qanoq taasarpaa, gatekeep. Kinaassusera, gatekeep. Immaqa gatekeep nassuiarukku. Yes, gatekeep tassaavoq nalunngikkaluarlugu suna ilumoortuunersoq. Kisianni nutsuarlugu immaqaluunniit tunniukkumanagu, noqillugu, aap, ja, noqillugu. Okay. Taakanilu nunap inoqqaavi imaat, kinaassusaat nunap inoqqaavitut akuerineqarnikuullutik? Ja, tamaani imaattoqarpoq status card. Taasarpaat Indian status, Indian ilumuunngikkaluarpoq kisianni korteqarput. Soorlu kørekortingasoq. Taanna atortarpaat uppernarsarlugu nunap inoqqaajullutik. Okay. Kakkaak. Ja, immaqa tamaani Canadami, ila Canadarmiut ilumoortortai nunap inoqqaaviupput. Kisianni qallunaat immaqaluunniit inuit qaqortut amerlanerugamik taava nunap inoqqaavi soorlu illersorniarlugit korteqarput. Ja, uggornaqaaq assut taamatut killiffeqartoq. Taava una dispensationsudvalg eqqaasat, taamatut oqaaseqarnikuullutik, ilinniagartuutut nalilerneqanngitsoq. Taanna taamatut naqissusiinerat aamma maalaarutigineqarsinnaanngitsoq. Jo, maalaarutigisaqattaarnikuuara. Linkerpassuit nassiullugit, allaat Google-ikkut oversættikkat nassiussorlugit eqqarsarlunga immaqaana oqaatsitigut aporfeqartoq. Immaqa soorlu post-secondary paasisinnaanngikkaat, immaqaluunniit college. Kisianni tamakkua tamaavimmi nutseriarlugit nassinnikuuakka. Taava kisianni oqaqattaaginnaavikkamik soorlu, det er folkeskole eller en studieforberedende uddannelse, uffa allaqqasoq post-secondary education. Taavalu aamma DLI-normoqarpoq collegera, som er en Designated Learning Institution Number. Taannaqaraanni isumaqarpoq nunarsuaq tamakkerlugu, at det bliver anerkendt som en videregående uddannelse. Aamma tamakkua tamarmik nassiussoraluarpakka. Taava immaqa 2 uger siden maalaaqqikkamma kiisami oqarput misissornerussallugu. Nå, okay. Ajoqusinngualaarpassi. Ja. Immaqa ilaasa paatsoorpasilaaramikkit una apeqqut ataaseq ikkutilaarpara. Asii Joorpoq aperisoq Nivimut. Sooruna nunap inoqqaavi Canadami suli kinguarsimatigisut uatsinninngaanniit. Ajorneruppaat, ajorneroqaat, qaa tapissavatsigit. Una paatsoorunaramiuk, nunatsinniuna kinguarsimasugut nunap inoqqaavinut tunngatillugu. Ja. Canadami siuarsimanerummata kinaassuseqarlutik periarfissanik tunniussigaluartut kisianni uagut nunatsinniit taanna naqissuserumanngikkaat. Taanna erseqqarissaarniarsarinera tusalaarniarlutik eqqortumik paasisimaneriga. Ja. Aperivinga? Suu. Uanga isumanni tamaani siuarsimanerujussuupput allaat atuarfinni, siunnersortiga ima nunap inoqqaavi atuartut kisimik siunnersortigissallugit suliffeqarpoq. Soorlu imaattoqartarput longhouse, soorlu illoq immaqaluunniit soorlu nerisarfik, ilinniakkerisarfik, nunap inoqqaavinut kisimi sanaaq. Så vi kan mødes og arbejde sammen. Ilami minority ikinnerussuteqaratta uagut nunap inoqqaavi. Ingammik Canadami. Ila Kalaallit Nunaanni uagut sungiusimagatsigut uagut amerlanerussuteqarluta. Qallunaat ikinnerit. Kisianni tamaani killormoorami. Taamaammat immaqa aamma siuarsimanerulaarput. Takusinnaagamikku suut aporfiunersut, suut aaqqitassaanersut. Taava tassunga atatillugu, qularutissaanngilaq uagut Kalaallit Nunaanni ikinnerussuteqaraluarluta kisianni kinaassuseqannginnerput ilutigalugu eqqumiitsumik inissisimanerput tassa taanna aporfigeqattaarit massakkut qinnuteqarsimagaluarnernut. Ja. Ja. Ila tamaani oqaraanni uanga nunap inoqqaajuvunga. Okay, aap ikiussavatsigit, ilinniarnissat tapersissavarput. Taavalu aamma tamaani maluginiarnikuuara. oqaqqissaarutigisalernikuugamikku intergenerational trauma. Ila traumartoqaraangat generation arfineq-marluk taanna ingerlatinneqarsinnaagami. Tassa ajortumik pisoqaraangat qaratsatsinni traumartaratta. Taava taanna kinguariit arfineq-marlunut kingornussinnaagatsigut. Taava Kalaallit Nunaanni uanga misigisanni imaattaratta tunumut qiviarunnaarluta siuarsaasa, uffa siuarsarniarutta tunumut qiviaqqaartariaqartugut, sooruna socialt problemeqartigisugut. Er det fordi, vi har intergenerational trauma fra syv generationer siden, som vi skal arbejde på at forstå, hvorfor? Eller Nunasiaataasimanerput kinguneri. Saatigalugit. Ja. Tassa qularutissanngilara massakkut politikkitaa uanga akuuffigilaassagukku, una uteqattaarniarsarigaluarparput Naleqqami, nipituumik oqarneq ajoratta decolonization politikkeqarluta, kisiartaagunarluta Inatsisartuni kisianni ila erfalersulersaarutigisariaqanngikkaluarami suliassarput. Taamatut uagut isigatsigu. Kisianni taava massakkut tamatigut siunnersuuteqaraangatta, siunnerfigut taakkuugamik, kingumut qiviarluta ilikkagaqarfigalugit, sooruna tassunga pinikuusugut, taava ingerlaqqinnissamut ujartuilluta. Kisianni aporfigisartagarput malunnarami kingumut qiviarusuttoqannginnami. Imalu aamma kusassarnermik imaqartartorujuulluni, sualummik vores fælles historie, ila taamatut taaneqartarinnaavikkami. Kisiannilu fælles historieugaluarpat taava uagut kinaassuseqarsimassagaluarpugut, vi har kun en dansk identitet lige nu. Ja, taavalu sådan, ila fælles historierput ukiut 300-unnaavoq. Kisianni kinguaagut ukiut tusinderpassuit Kalaallit Nunaanni ineqarnikuupput, inuunikuupput. Taamaammat 300 år, det er ingenting, når man skal compare it to vores historie. Så uagut kalaallit oqaluttuarisaanerput takinerujussuuvoq, pingaaruteqarpoq, ukiut 300 suunngilaq. Så. Så, una Asii, akissutaanut, apeqqutaanut akissuteqapallalaarusuppunga. Asii Hjortborg imatut aperigami. Taava qallunaat aalajangissavaat ilinniagaqarluarnissat. Skal DK lave en aftale med Canada? Naamik, tassa taannaana Danmarkiunngilaq isumaqatigiissuteqartussaq. Kalaallit Nunaat. Så, Niviuna periarfissinneqaraluartoq Canadamiit. Så. Akeqanngitsumik ilinniarsinnaaguni, piumasaq ataasiinnaalluni, nunap inoqqaaviunermik takussutissaqarneq. Allamik naamik. Ja. Ja. Ilassuteqalaarsinnaagami ila nunatsinni ilinniartitaaneq nammineq ingerlakkaluarlutigu, ilinniaqqinnissamut piumasaqaatit ilarigamikku, danskiniit ilinniakkat akuerineqarnikut taamaallaat ilinniaqqiffigisinnaagatsigu. Taava kunngeqarfik avataani ilinniaqqinniaraanni tassa immikkut akuerisamik. Uanilu Nivi akuerisaanngitsoorsimalluni. Kisianni qujanartumik qinnuteqarnerit qimerlooqqinniaraat qujanaqaaq, neriuppunga iluatsissasoq. Ja, aamma ukioq kingulleq qinnuteqarnikuugaluarama, ila ilinniarnertunngornialerama. Taava uanga atuarfiga specialiusorujussuugami, ima sunaluunniit ilinniarusutara ilinniarsinnaagakku, taava soorlu GUX-imut sanilliullugu allaanerujussuugami. Taava selvstyrelovimi allaqqagami, enhver uddannelse, som er efter folkeskolen, taperneqarsinnaasoq. Taava aamma qinnuteqaraluarama kisianni folkeskolitut taagamikku. Ja. Taamaammat aamma taperneqanngilanga. Ja. Kisianni qujanartumik rektoriga soorlu upperigaminga, upperigamiuk maani atuaruma siunissagissaarujussuarsinnaasunga, scholarshipimik tuninikuuaanga. Wow. Pilluarit. Ja. Assut. Qujan. Pissanganaq. Tassa unnummut malinnaasorpaaluit massakkut apeqqutaalluni sumiinnersut, uanga Facebookimi 32 massakkorluunniit malinnaapput, Naleqqami aamma malinnaapput YouTubemilu. Apeqqutinik tigusillattaalaarpunga. Massakkut periarfisseqqilaarniarpakka malinnaasut Nivimut arlaannut apeqqutissaqassagaluarpata. Kista immaqa illit ingerlateqqilaarukku taava malinnaaffigilaassavat apeqquteqarnersoq taanna nuisiinnartassavakka skærmissinnut. Ja. Yes. Immaqa oqaasertalilaarukku taanna indigenous ilinniarneq sooq toqqarsimanerit assorujussuaq sumi pineq atuarakku nuannersorujussuarmik oqaluttuarigakku. Immaqa oqaasertalilaarukku sooq taakkoqqisaa ilinniarusunnerlugit. Aap, uanga ila 19-iinnarnik ukioqarpunga kisianni inuunni arfineq-marlunut atuarfinnooqattaarnikuugama. Taava Kalaallit Nunaanni Danmarkimi tamaanilu Canadamilu. Taava maani atualerama aatsaavissuaq misigigama ilinniarnera tigulluarneqartoq. Taavalu imaanneqarnanga soorlu eksamenimik dumperputit. Soorlu. Imak oqaluffigineqarnanga danskisut ilinnianngikkuit ilinniaqqissinnaanngilatit. Aatsaavissuaq uanga nammineq soqutigisakka aallullugit ikiorluarneqarlunga taperserneqarlunga akuerineqarlungalu. Aa, tassami. Acknowledged. Soorlu imatut DR-ikkut dokumentari isiginnaarukku allaasерillugulu. Taava ilinniarnertut isigineqartarluni. Soorlu, okay, suli ilinniarputit, du lærer om historien, du lærer at skrive en essay om det. Taava soorlu GUX-erallarama Nuummi assersuutigalugu. Karakterilussuarnikuugama kiisa uanga imminut upperiunnaarlunga. Taava kisianni uanga eqqarsalerama sooruna taama karakterilutsigisunga. Uffa soorlu sianiinnanga. Taava kisianni soorlu studieplaneq fleksibeliunngingaarmat taavalu det er kun standarder fra den danske stat, som de har sat. Ja, danskit akuerisaanik. Soorlu aamma folkeskolerallarama, jeg blev set som et problembarn, fordi jeg altid satte spørgsmål ved de ting, vi lærte. Så eqqarsartuaannarnikuugama, uku ilinniakkakka sumut uanga atussagakkit. Sunngussagama uku ilinniarukkit. Soorlu ilinniartitsisup ilinniaqqusai, som jeg bare skal gentage. Altså, det er jo ikke rigtig viden, når man bare husker det. Det er jo memorizing. Ja. Der folkeskole curriculum, qanormaa, studieplan, uanga tulluarsarusukkakku Kalaallit Nunaannut. Kalaallit oqaluttuarisaataat suli nunasiaataannginnermi kalaallit qanoq inuusarnikuunersut soorlu. Soorlumi atagu biologimi, vi kan have om inuit diet, qanoq taasarpaat. Inuit soorlu. Nerisaqarnikkut. Kinguaagut qanoruna inuunikut Arktisimi neqiinnarmik inuullutik. Taanna biologimi pineqarsinnaavoq. Qanormaa. Uanga aamma taanna pinikuugakku. Soorlu amerlasuut qallunaat Kalaallit Nunaannukaraangamik napparsimalertaramik nerisatik pillugit. Taava aamma soorlumi atagu biologeeraanni Kalaallit Nunaanni taanna pineqarsinnaavoq pissutigalugu uagut oqaluttuarisaatigigatsigut. Ja. Inooriaaserpullu, nerisaqarnerpullu immitsinnut aallaavigaluta. Ja. Soorlu uanga Europami oqaluttuarisaani sumut atussagakku, qanoq uanga relaterissagama. Aa, tassami ila. Tarrarsorfigisinnaanerit Europami oqaluttuarisaanerit. Yes. Aa. Uanga akornuseqqilaarpassi. Tassa aamma ilaatigut malugineqartarami akuerisoqaraangat. Taava una eqqartornikuuarput Nivilu aamma Kiistalu aallartitinnata. Nivi ikioqqugami soorunami nunasiaataasimanerup ilutigisaanik aamma oqaatsivut ajornartorsiutaasarsinnaanerat. Taava una Else Marie Mikkelsen allakkami Nivi kalaallisut, ila tassa neriulluni immaqa tassa kalaallisuinnaq oqalutsikkusunnguunaraluaraatigut. Kisianni tassa taanna neriorsuutigaakka uanga qaqilaarniarlugu. Uagut tamatigut tikilluaqqusiartussaagatta aamma kalaallisut ilinniartunut. Tassa imaappoq nunasiaataasimanerup ilutigisaanik arlalippassuit oqaatsimut puigornikuuaat. Imaluunniit ulluinnarni eqqarsaatiginnagu atunngitsoornermik, tassa soorlu assersuutigalugu maani Nuummi qallunaatuinnaq oqaluttoqarpat arlaatigulluunniit, taava aamma puigorsinnaasarlugu. Taamaammat una taalaarniarlugu una uagut tungitsinniit ajortussaatinngilara oqarlukkaluaraanni. Immaqa amerlanerit unnummut malinnaasut eqqaamassavaat 2018-imi, uanga 2018-imiilli livertalernikuugama. Taamani qanoq oqarlutsiginersunga massakkut sanilliullugu. Taamaammat ilanngutilaarusullugu taanna neriuppungalu aamma malinnaasut tassa paasilluarumaaraat. Nalunngilara ajortumik isumaqarluni allanngitsoq. Taamaammat taanna ilanngutilaarniarlugu. Taavalu aamma soorlu uanga oqarfigitittarama, soorunami nunasiaataaneq ajoritigigit kalaallisulluunniit oqalussinnaanak. Taava uanga eqqarsartarama, tassani taamaammat uannut ajornartorsiutaasoq nunasiaataaneq. Uanga nunasiaataaneq pillugu kalaallisut perfektiunngilanga. Tassani taamaammat uannut ajornartorsiutaasoq nunasiaataaneq. Imaanngilaq kalaallisut oqalussinnaannginnama nunasiaataaneq ajoreqqusaanngikkiga. Ja. Tassa ilumoortortalerujuuvoq taannartaa, aamma Stine Jeremiassen allappoq ajunngilasi, qujanaqaaq. Tassa unnummut aamma eqqarsaatigissaatsigu, liveraangama uanga sualummik, siunertaa tassaajuaannarpoq paasitsineq taavalu oqallitsitsineq. Ilaatigut immaqa aamma maluginiakkat massakkut malinnaasut, ilaatigut aporaaffiuallaanngitsunik aamma qaqitsiarpugut. Tassa unnummut taamatut eqqarsaratta, aporaattariaqannginnattami tamatigut oqallikkaangatta. Siunertaa kisianni suunersoq tassa tamatigut taanna nuisinnialaartarparput, ullumikkut eqqartugarput tassaammagami danskisut innuttaassuseqarnera Nivip, kisianni kinaassuseqarnani nunap inoqqaavisut eqqumiitsorujummik inissinnikuugamiuk. Tassa uanga Inatsisartutut suliareqattaarnikuusara, taavalu aamma naalakkersuisuullunga suliarigaluagara, tassa inatsisit malillugit, pioreersut malillugit suliaqarneq, allaat naalakkersuisooqatimma iluarinngikkaat partiit taakkua. Taavalu tigussaasumik kiguninngua Nivi takkulluni tupinnaannartumik, ila immaqa inuppassuit isumaliortaramik tusarpagumma partiit ajoraluartumik ila Inatsisartuni oqallinnermi ilaasa upperinngikkaat nunap inoqqaaqartoq nunatsinni imaluunniit nalligeqqusaarnermik aallaaveqartoq. Taamaammat taanna erseqqissaassutigilaarniarlugu ila nalligeqqusaannginnami Nivi kisianniuna periarfissat uagut mattussorujugut taanna ingerlariarfigeqqinnianngikkutsigu. Taavalu soorlu ilikkarnikuusara, I'm not here to fight, I'm here to tell the truth. Soorlu ilumoortuusoq uanga oqaatigerusuppara, tassaava uanga nunap inoqqaaviusunga. Længere er den ikke. Så. Oqaatsit suulluunniit atoraluarukkit. Så. Ja, ilami aana, det er i mit blod. Tassami. Taava Charlotte Hansen nuannersumik siunnersuummik aamma apeqquteqarnera ilanngutipallalaarparput. Siunnersuut qallunaatut Nivi oqaraangat paasinngikkaangatsigu aperisarisa qanoq oqarnersoq. Ilagisaata aamma nutsersinnaassavaat. Tassa torrak, tassa taannaana uanga aamma taamaammat erseqqissaassutigilaariga ila, allaat Inatsisartuni oqaluttarfimmi ippassaq, kusanartumik taaniarsariga naqqiisoqallattaavoq. Tassa aamma Inatsisartuni sulinitsinni taanna aamma uagut aqqusaartarparput. Massakkut sualummik Nivi Canadamiinnerani tuluttut ilissi oqaluttarpusi. Taamaammat akoorineq aamma pinngitsoorsinnaagunarnani. Taassumalu qaavatigut qallunaatut aamma oqaaseqarluni ila eqqumiinnalaassagami. Taamaammat aamma tapersersornartorujuuvoq misiliigaangavit, Ja. Qanormaa maanngaqqaarama, oqalunniaraangama imminut nutsertuaannaavinnikuuvunga soorlu kalaallisuumik tuluttut nutsertarlunga qarasannik. Taava massakkut aasaaq angerlarama imminut takusoorlunga tuluttuumik kalaallisut imminut nutseqattaartunga. Kista, apeqqutissavarpit? Naa, tassa taanna assorujorujussuaq qanoq tuppallernarpoq taamatut nunatsinni meeqqat atuarfiat inerisarusullugu illit ilinniaqqikkusuttutit. Nunatsinni meeqqat atuarfiat immitsinnut aallaavigaluta oqaluttuarisaanerput aallaavigalugu atuartitsineq ingerlanneqarnissaanut suliniuteqarusullutit. Oqariartuutit assut tuppallernarpoq nuannerlunilu. Neriuuteqalertitsillunilu assut ilumut, massakkut ila meeqqat atuarfianni oqaluttuarisaanerput annerusumik sammineqannginnami. Uanga meeqqakka assersuutigiinnarsinnaavakka. Oqaluttuarisaanermi inuiaqatigiilerinermik atuagaataat qimerloorlugit. Naatsukullaaqanik nunatsinni pissutsit imaqartarput. Ilaannikkullu immaqa kusassagaavallaalaartarlutik. Taamaattumik assorujorujussuaq ilumut iluatseqqunaqaatit. Qujan. Taavalu aamma oqaaseqapallalaaq. Aasaq Canadaliannginninni sivikitsuaqqamik vikariutallakkama folkeskolemi. Første til niende klasse. Første til ottende klasse. Taava sulilernanga eqqarsarama, okay, nunasiaataaneq pillugu ilinniartitsissaanga, oqaluttuarisaanerput pillugu ilinniartitsissaanga, siuaagut qanoq inuunikuunersut, siuaagut, forfædre. Siuaagut qanoq inuunikuunersut ilinniartissavakka. Taava suliartorama materialimarserlugit tamakkualuunniit ilaanngillat. Soorlumi atagu nunasiaataaneq pillugu ilinniartitsirusukkuma eksamenilernit atuartuutikka atorsinnaanngilaat. Ja. Taamaammat pingaaruteqarpoq soorlu materiale taavalu studieplani allanngortinnissai. Minnerunngitsumik taama inatsiserput. Meeqqat atuarfianni inatsisaat. Ja, soorlu qanorsuarluunniit ilinniartissinnaavakka kisianni i bund og grund eksamenilerunik atorsinnaanngilaat. Ja. Ja. Taava Charlotte Hansen erseqqissaammik apeqquteqalaarluni apeqqutaa una tuffasilaassavassi. Ilitsoqquppugummi danskit oqaasii ilumoorami. Nivi paaserpianngitsooringa sunarpiaruna ilinniagaraajuk, sumullu atorniarpiuk? Kingulleq immaqa akilaareerpat, kisianni una sunarpiaruna ilinniagaraajuk, taanna paaserpasinnginnamiuk Charlottep utilaarsinnaagukku. Aap, massakkut ilinniarnertunngornialerpunga. Tassa soorlu Kalaallit Nunaanniusuppat GUX naammassilerpara. Taava kiila GUX-ereeraanni ilinniaqqittarami. Taava toqqarnikuuvugut collegemi Indigenous Studies. Kalaallisut nutserlugu nunap inoqqaavi pillugit ilinniarneq. Taava tassani studieplanimiipput soorlu language revitalization. Soorlu oqaatsit, soorlu oqaatsigut utertillugit taavalu nutarsarlugit. Soorlu kalaallisuut oqaatsit amigarujussuaramik, hvis vi skal compare. Sanilliussiniaraanni. Sanilliunniarutsigu soorlu Europarmiut oqaasianut, uagut oqaatsigut amigarput. Pissutigalugu siuaagut atornikuunnginnamikkit tamakkua oqaatsit atuarnermi ilinniarnermi atortakkat massakkut. Taamaammat uanga aamma sulissutigerusuppara kalaallisuut oqaatsigut amerlisarnissaat, soorlumi atagu maani oqaatsit ilaat tuluttut kalaallisulluunniit nutsersinnaanngilakka, kalaallisuunnginnamik, taava aamma danskisut nutsertariaqartarpakka. Taamaammat aamma taanna uanga sullikkusuppara, tassa language revitalization. Nuanneqaasi, massakkut naatsunnguamik takutitsilaassaanga qarasaasiakkut skærmimik. Tassa Uani Kalaallit Nunaanni inatsimmi atuuttumi paragraf 2-miippoq uani meeqqat atuarfianni anguniagassaat. Una qallunaatoortaat tiguara sanilliussinnaaniassagakku qallunaatuuanut. Fremme åndsfrihed og tolerance hos eleven. Taavalu kanani tunngavissiiniaraluarpunngooq inuiaqatigiittut kinaassuseq kulturerput inissinniarsaralugu kisianni annerusumik allaffiginagu qanoq, sunaana kulturi, sunaana qanoruna inissisimasoq. Taava danskit inatsisaat qiviaraanni aana ersaarissumik gør den fortrolig med dansk kultur og historie. Kisianni aamma giver den forståelse for andre lande og kulturer. Tassa imatut paasisaqartillugu, massakkut eqqartugarput danskisut inatsimmi allassimasuutigigaluarutsigu kalaallit oqaluttuarisaanerat, immaqa nunap inoqqaavisa oqaluttuarisaanerat Kalaallit Nunaanni, periutsigullu ilinniutaasutut piumasaqaataagaluarpata, immaqa taava aamma ajornannginnerussagaluarpoq ingerlariaqqinnissaq Nivip eqqarsaatigisaatut. Ja, aamma marseraanni nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii FN, ikke UN, FN-iminngaanneersut, nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffigaat ilinniarnissaq nammineq kulturertik pillugu. Soorlu nammineq oqaluttuarisarput pillugu ilinniarsinnaatitaavugut pisinnaatitaaffigaarput. Atornagulu. Aap, taava immaqa tulleriiaalaassavakka ukua nersualaariinnissutik. Else Marie Mikkelsen pikkoreqaatinngooq Nivi. Asi Hjortborg allappoq, torrak sorsukkina aparlutillu. Taava Charlotte allappoq Nivi patalaagassaavoq tassa ilumoorami. Taava uannoorpoq. Hej, Pele Broberg. Taava Asi aperivoq. Una apeqqut kingulleq. Taanna ilinnut Nivimut apeqqutigerusukkakku. Apeqqutaavoq naagami. Naak ICC. Uanga aamma taama eqqarsarpunga. Uanga aamma taama apererusuppunga. Ima ICC-mut ila una ajornartorsiut pigakku ingerlaannavissua ICC-mi saaffiginnipputit. Saaffiginninnikuuvunga. Taava oqarnikuugamik administrative authority, soorlu oqartussaannginnamik ikiorsinnaanngilaannga, taava kommunimut siunnersorpaannga kommunimukassasuunga. Ja. Kommuni nunap inoqqaaleritillugu. Aa, taava Namminersorlutik Oqartussani ikiorneqarusunnginnama e-maileqqikkaluarnikuuakka, pisinnaatitaaffik malinneqanngitsut ikioqqugama. Taava præsidentiat oqarnikuugaluarpoq naapissinnaasugut. Taava oqarnikuugama Kalaallit Nunaanniinnanga mobiilikkut oqaluussinnaasugut, immaqa e-maili sisangaarami tammarnikuuvoq. Kisianni neriuppunga Nuummukaruma nammineq saaffiginnillunga aggeruma ikiorneqarsinnaassasunga. Ilami pisinnaatitaaffigigakku uanga kinaassusera. Altså, det er en Taava inuppassuit immaqa malinnaasut unnummut sunaanersoq uani takutipallalaarsinnaavara. Uani ersarissumik allaqqavoq ICC suunersoq. The Inuit Circumpolar Council, ICC, is an international indigenous peoples organization representing approximately 180,000 Inuit living in the Arctic regions of Alaska, Canada, Greenland and Chukotka, Russia. Tassa kalaallisut imatut paasisaqartillugu tassa ICC-mut ilaasortaasut tassaapput nunap inoqqaavi. Nunap inoqqaavilu sullittussaallugit. Ja, aamma nummer 2-mi allaqqavoq to promote Inuit rights and interests on the international level. Tassa sioqqutilaarparma tassa taanna aamma tikileruttoriga. Tassa suliassaat. Kommunimi uani allaqqagunanngilaq makkua suliarissagaat. Taamaammat tupinnalaartorujuuvoq, saaffiginnikuugaluaritit akineqarnallu. Ja. Ja. It's unfortunate. Nunatsinnimi nunap inoqqaavi ICC-miit defineerneqarnikuua, nassuiarneqarnikuua? Taanna naluara. Apeqqutaa tusaanngitsoorpoq aamma ikiorniarsarisinnaavassi? ICC-p nunatsinni nunap inoqqaavi nassuiarnikuuaa kikkuunersut? Taanna naluara. Aap, akilikkasi. Fordi det er en government-funded organisation. Ja, tassa taanna tikileruttoriga. Tassa taanna tupinnalaartua. Skattimik akilersugarput ICC. Nunap inoqqaavinik illersuisut. Assigiinnarpaa immaqa assersuusiusaarsinnaaguma neriuppunga ajortumik tiguneqassanngitsoq, ulluni makkuni utoqqaat eqqartorneqangaatsiaramik, utoqqaat illersuisua utoqqarnut orninneqaruni ikiorneqarniarluni oqartoq kommunimukarniarit. Sannartunngulaarpara taamatut. Tassa soorunami ICC kommune. Aana siunertaa, suu. Ja, soorunami kommunimi saaffiginnikkama ikiorneqanngilanga. Soorunami. Ilami suliassarinnginnamikku. Ima, qanormaa. Taava aamma eqqarsarama immaqaana atsiuissapaatsoorneqartoq. Taava Indigenous Advisor Camosun Collegeminngaanneersoq allagaqartikkakku atsiorunikku qanoq isumaqassanersoq, kiamarsissaneraa atsiugaat, taava oqarput oqartussat susassarinngilaat, uagut atuarfik atsiorneq taanna atugassarigipput. Canadami oqartussat susassarinngilaat, kisimi atuarfik. Taava aamma oqaqqissaarutigivaat atsiorunikku, de er ikke obligeret. Qanoq taasarpaat? Pisussaaffeqarput. Pisussaaffeqanngillat atsioreerunikku arlaannik atsioqqinnissaq, arlaannik apersorneqarnissaq. Taanna atsiorunikku tassa. Taava taanna nassiunnikuugaluarakku til Departementet for Kultur, tror jeg. Taava tiguneqarnikuuaat ima oqarput juristitsinnut nassiutilaariarlugit. Taava 1. april nassiunnikuuara. E-maileqattaarnikuuvunga, akineqannginnama apereqqilaarpasi tigusimanerissi. Taama allaqattaarnikuugaluarpunga e-mailerlugit, kisianni 1. aprilili akineqanngilanga. Malinnaasunut una kalaallisut allaqqasoq linkimut ikkuppara. Tassani ersarissumik ICC suna sulissutigineraa. Utoqqatserpunga illarama. Sulissutigisussaaneraa immaqa taamatut oqaruma. Allaqqavoq. Tassani piffissaqarluarlusi malinnaavigisinnaavarsi. Qularnanngilaq unnummut una tikilaangarput, suli pulaffiginerusinnaagipput. Massakkut uanga eqqarsarpunga unnummut 45 minutserujussuaq Nivi piffissaani atuinikuugatta, aamma Kiistap. Unnummut allanik apeqquteqanngippat annerusumik, una ilai politikkimiilaaramik, soorlu ICC revisionerlugit. Orniginarluni arlalinnik peqarpoq uani allattoqartunik, aamma malunnarpoq nersualaarinnittut. Nunatta siunissaata ilaat pikkoreqaatit, Nivi. Qujan. Nersualaartipputit taamatut aamma. Taamaammat, asii una immaqa apeqqutigisaa akisinnaassavat, naluara akerusunnerit. Kisianni Nivi aperivaatit asiiorpoq. Nivi, sumi kommuniminngaanneerpit? Kommuneqarfik Sermersooq. Nuummiuugama. Yes. Taava Christian Pihlblad Jeremiassen, aammalu Amaannguaq Bernhardsen massakkut inuulluaqqusipput, Nivi qujanarujussuarooq, aammalu Nivi ingerlalluarna. Tassa pitsaanerpaamik kissaallutik malunnarpoq inuit massakkut oqariartuuteqallattaasut. Maluginerulaaramikku uanga oqalukkusulertunga. Naa. Aana Charlotte Hansen ikkussaa aamma ilanngutilaarpara. Kakkaammi eqqugaa sullinniarneqarnerit, tassa taamaalluinnarpoq. Taamallu ilinniagereerusutat pingaaruteqarpasitsigisoq. Aalimigooq kulturerput tammatsaaliugassagipput. Tassa ilumoorluinnarami. Taavalu aamma anguniagara. Ila tamaani uanga pissutsit takoreernikuugakkit. Tamaani nammineq oqaatsitilluunniit oqalussinnaanngilaat. Tuluttuinnaq oqaluttarput naggueqatigut. Taava massakkut imaatalernikuupput Indigenous Language Course. Taava akileerujussuarlutik nammineq oqaatsitik ilinniaqqillugit aali tiguneqarnikut. Taava eqqarsarpunga uagut Kalaallit Nunaat taamaaleriasaarutta. At vi lige pludselig skal til at kæmpe for vores eget sprog. At vi lige pludselig skal til at betale nogle universitetsklasser, selvom at det er blevet taget fra os. Ila uanga tassunga killikkusunnginnama taamaammat uanga ilinniagara aamma ilinniarusuppara. Jeg vil ikke nå til det punkt, at vi skal kæmpe for at lære om vores eget kultur og sprog. Det er ikke der, vi vil hen. Taamaammat langsigtet plan uanga ilinniariarlunga taava siuarsarlugit oqaatsigut kulturerput oqaluttuarisaanerpullu. Tassa tupinnalaartua uaniikkami, ilalerusuppakka oqaatigisat tamaasa taavalu aamma pikkoriginiarlutik aamma uanga nammineq oqassaanga. Tassa pikkoreqaatit siumut taamatut isigalutit inuiaqatigiinni siuarsaaqataarusullutit, ilinniarusunnerit, oqaatigisinnaagakku. Qularutissaanngilaq ullumikkut qiviaraanni nunatsinni namminersornermut inatsiseqarluta. Oqaatsinngooq pingaarnerpaat tassaasut, aamma pisortatigoortumik oqaasiusut tassa kalaallisut. Taamaakkaluartorlu kaajallaasitaqartariaqarluta naalakkersuisoqarfimmi pisortat sapinngisaminngooq ilai oqaatigisaat kalaallisut oqaaseqarsinnaanerat ujartorneqartut. Kalaallisuuani allaqqagaluartoq piumasaqaataasoq. Taamaammat allaat pisortatigoortumik oqaatsigut kalaallisuujugaluartut massakkut taannaluunniit piviusunngortissinnaanngilaq pisortarisatsinnik. Taamaammat ujartukkat ernumassutigisat taanna pinngitsoornissaa paasisinnaakuttoorpara. Yes. Ukorsi, qujanarujussuaq, uanga maanga killeqartissavakka pulaartukka marluk, Nivi Rosing Canadaminngaanniit, Kista Fencker-ilu Naleqqap aamma allaffianiit. Arlaannik naggataarutaasumik Nivi oqaaseqarusuppit? Aasaru takuss. Ilumut. Ilumut, qilanaarpugut. Aamma takuliivippugut. Ja, neriuppugut aamma oqaloqatigeqqikkumaartugut arlaannik susoqassagaluarpat immersueqataarusukkuilluunniit. Yes. Yes, soorunami. Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq Ukorsi. Takuss. Takuss. Taamaasillunga uanga taakku marluk arnat oqaloqatigiinnerit naammassigallarpara. Nangeqqikkumaarparput, qularutissaanngilaq tamaanga killeqanngilaq, naalagaaffimmut, nunasiaataasimanermut, kinaassutsimut oqallinnerit. Kisianni unnummut taanna aallartissutigilaarlugu eqqarsarluta tigussaasumik sooruna pingaaruteqartut nunap inoqqaavisut kinaassuseqarnissarput. Atassummiit nalligeqqusaarnertut isigineqarpoq. Demokraatiniit kikkulluunniit nunap inoqqaaviusinnaapput. Tassa kinaassuseqartitseqqunatik. Siumumiit ilai malunnarpoq. Ilai unneqqarillugu taassavara taanna. Ilai malunnarpoq paasisimagaat una pingaaruteqartut kinaassuseqarnissarput. Inuit Ataqatigiit tassa taanna tikissinnaanngisaat. Taamaammat una aamma naalakkersuisooqataajunnaartugut, taamaammat una siorna nunanut allanut naalakkersuisuullunga, taakkorpiaq qaqikkakkit allaqqasut Højesteret aalajangigaanni, Danmark oqariartuutaani, namminersornermut oqariartuutaani, isumaliutissiissutaani, taakku taakkartorneqarmata tassa naalakkersuisooqataajunnaarnitsinni immaqa tunngaviat annerpaaq, nunanut allanut naalakkersuisooqqusaajunnaarluni, aammami qanormi aamma Danmark piumaffigissavarput arlaanninnguanilluunniit. Qanoq aamma kinaassuseqarnissaq piumasarissavarput. Taamaammat imaannaanngitsunik aqqusaagaqartarnerput taanna qularutissaanngilaq. Uanga tupalaartorujuuvunga qiviarakku ICC tunngavia, tunngavissaa, aammalu suleriusissai assigiinngitsut allaqqasut nittartakkami nassaarineqarsinnaasut, paaseriasaarlugulu sulissutiginngikkaat ICC Kalaallit Nunaanniit. Taava aamma oqallinnermut kina kalaaliugamut malunnarami tunngavilersuutit assigiinngitsut atorneqartut puigorneqarpasittut inuit pisinnaatitaaffii aallaavigalugit ILO 169 nunap inoqqaavinut kinaassuseqarsinnaatitaasut titsisut utoqqatseqquaa naluneqarpasimmata. Aamma maani nunatsinni inuit pisinnaatitaaffiinik illersuisunit. Taamaammat imaannaanngitsorujummik aqqusaagaqarneq taanna, qanoq oqassuunga, oqaasertalernissaa politikkikkut pingaaruteqarpoq. Unnummut sisamanngorneq maj 12. Uanga neriorsorsinnaanngilassi marlunngorpat livissallunga. Pingaarnersaq tunngavik tassaavoq sapaatiuppat ernerput apersortittussaammat. Taava unnummut livereeruma aqagu Inatsisartuni sulisussaanngilagut aamma tappiareersarujussuugut ilaqutariittut apersortittoornissatsinnut ernerput nukarlequterput tassa apersortittussaaneranut. Taamaammat ullut tulliit pingasut uanga ilaqutserissaanga soorunami. Taava eqqarsaatigilaarakku unnummut qanoq sivisutigisumik, qujanarsuaq Stine Jeremiassen, malugaara allapallattutut uani, qujanarsuaq. Unnummut ilissi apeqqutissaqarussi. Ammaatilaarniarlugu taanna immaqa uanga oqaluusereerusutakka aallaaviuallaarneq qaporujoorsinnaavunga nalunngilarsi tiimerpaaluit. Kisianni ilissi arlaannik tigussaasumik apeqqutissaqarnerlusi. Siulleq tigulaassavara, qulaatungaanut nassaarilaariarlugu ikkusimatinnikuuara. Aammaluunniit ungasilaarami. Kisianni nuannerami apeqqutaa. Charlotte Agiakku, Charlotte Hansen, ineqarnermut tunngasoq apeqqutigimmagu. Pingaaruteqalaartorujuugami ila kikkut pilersorniarpagut. Taavalu aamma inuit nunatsinniittut assigiimmik tunngaviusumik sullinneqarnissaat qanoq paasisassaava? Ila ima pingaartigimmat paasissallugu nunap inoqqaavinut kinaassuseqaraanni immikkoortitseqqusaagatta. Nunap inoqqaavisa illersorneqarnissaat isumaqannginnami allat ammut naqisimallugit nunap inoqqaavi qummut kivinneqartut. Naamik, equnganeruna aajuku inuiaallat danskit assersuutigisinnaavugut, aajuku nunap inoqqaavi Kalaallit Nunaanni kalaallit. Immikkut illersorneqarluta maanga nikissaagut. Assigilersinnaanngilagut innuttaassuseqalerutta aatsaat naligiilissaagut. Aatsaat naalagaaffinngorutta kalaallisut atia allanngorsinnaavoq uanga taannartaa uninngaffigivallaanngilara kisianni ullumikkut takuteqarpaat qallunaat kalaallit nunap inoqqaavisut taaguutigigaat. Taavalu kalaallisut innuttaassuseqalerutta aatsaat tassani naligiilissaagut danskillu. Taanna tikinnissaata tungaanut immikkoortitseqqusaagatta. Assersuutigalugu qinersinermut tunngasut. Sooruna pingaaruteqartoq taanna? Pingaaruteqartoq allaqqagami namminersornermut inatsimmi inuiaat kalaallit namminiilivinnissartik aalajangissagaat. Taava soorlu oqartunga partiit ilaat eqqarsarput kikkulluunniit taava nunap inoqqaanngorsinnaapput akuusinnaapput. Naa. Aatsaat kinaassuseqalereerutta pulatitsisoqarsinnaavoq. Kinaassuseqartinnata akuusinnaanngillat. Suunnginnatta danskiugatta. Tassa ullumikkut Nivi Rosingip ajornartorsiutaa kommunimi allattugaatiginngilaat kikkut nunap inoqqaaviunersut, thailandermiunersut, danskiunersut. Ullumikkut naalakkersuisoqarfimmi allattugaatiginngilaat kikkut nunap inoqqaaviunersut, kikkut danskiunersut, kikkut thailandermiunersut. Assersuutitut atuinnarpara. Danmarkimi allattugaatigivaat kikkut danskiunersut, kikkut nunat allaneernersut assigisaallu. Taavalu una Folketingimiit akissutaasoq Aki-Matilda Høegh-Damimut imatut allaqqagami. Indenrigs- og Boligministeriet har som ressortministerium for lov om det centrale personregister til brug for besvarelsen oplyst følgende: Der registreres ikke etnicitet i det centrale personregister, CPR. Eqqorpoq. Inatsit qiviarneqarsinnaavoq. Tassanilu ersarissumik allaqqalluni angajoqqaatit allaqqassasut. Siuaatit, slægtskab. Tassa imaappoq aap illit aakkut sumiuunersutit allattugaatiginngilaat ullumikkut. Taamaasiortitsisinnaavugut piumagutta. Uagut attartugarigatsigu CPR. Imaluunniit aana eqqumiitsorujorujussuaq inuit immaqa tupaallaassutigisinnaasat soormi uagut inuit allattugaaffiannik peqarutta nammineq nunatsinni. Taava uagut nammineq allattorsinnaavugut kikkut nunap inoqqaaviuppat, kikkut nunasiisuuppat, kikkut nunaqavissuuppat, kikkut nunasiisuuppat. Naalagaaffinngornissatut tungaanut. Taamaasigaluarutta taava oqarsinnaavugut nunasisut maanga suliartorsinnaapput. Taava assersuut atorsinnaasara ilaat Danmarkimi EU avataaneeruit, nunap avannarliit avataaneeruit, taava kommunimut taasisalersinnaavutit ukiut sisamat qaangiukkaangata. Danmarkimi ukiut sisamat najugaqarlutit taasisinnaasarputit kommunimut. Kisianni maani Inatsisartunut Danmarkimi Folketingimut aatsaat innuttaassuseqaruit. Ila, aamma taamaasisinnaagaluarpugut piumagutta. Naalagaaffinngornissatut tungaanut inuiaat kalaallit taamaallaat Inatsisartunut taasisinnaapput. Namminersornermi inatsimmi allaqqagami Inatsisartunut taasineq atorlugu innuttaasut aamma taasitinneqassammata namminiilivinnissamut. Ajornanngitsoqalaajuvoq. Taava inuit pisinnaatitaaffii unioqqutitsinerua naamik. Pisinnaatitaaffiunngilaq taasisinnaaneq Inatsisartunut. Aamma Folketingimut. Taamaammat ullumikkut aamma innuttaasoqarpugut Kalaallit Nunaanni taasisinnaanngitsut Inatsisartunut. Nunani allaneersut. Allannguutissaat annerpaaq danskit Inatsisartunut taasisinnaannaassagaluarmata. Naluara ulorianaqinersoq. Taava kommentarit. Aana, uanngaanniit aallartigunaramik Aage Olsenimit unnummut pissarsiaqarnartumut qujanaq. Yes. Taava Vittus Egede, Jens Egede, sivisallaarniaqinat ulapputissaqarputit, ilumoorluinnarpoq. Kisianni unnummut ajunngilaq ingerlatilaarukku. Kuno Kleist allappoq naligiilivissinnaanngilagut nunatsinni narsaasiortunngorsinnaannginnatta. Ja, torrak taanna aamma. Taava ataani aamma allaqqallaa, Naleraq massakkut partiinut kikkunnut qaninneruleqqava? Siumut, IAK kuusoralugit, IAK-kkut Konservative Folkepartiusanngorsimasunuku. Naa, immaqa Konservative Folkepartimut naluara assersuussinnaanersut. Kisianni tassa immaqa ilissi tullissaani live-ileruma ujarsisinnaavasi kikkunnut qaninnerunersut, pissanganalaartorujuuvoq taannartaa. Eqqaanngitsuunngarput. Ilumoorluinnarami una, massakkut aamma nalunaarfigineqartunga. Paragraf 37 Inatsisartuni. Nivi Rosing pillugu 28. marts nassiunneqarnikoq. Unnummut eqqartukkagut qulaakkeertinniarlugit Naalakkersuisunit suli akineqarnikuunngitsoq ilanngussinnaavarput. Tupinnalaa ilaa. Kisianni qiviarussiuk kikkunnut qaninneruvugut ilaatigut Siumut, ilaatigut Inuit Ataqatigiit apeqqutaatillugu kina qanoq oqaaseqarnersoq. Kisianni tassa taama taanna immaqa oqarluaannaraanni oqarluartaarnerit atorlugit ingerlatsileraangata partiit ataatsip ikku ukulu ataatsikkut oqaluffigigaleraangamigit tassa paasisassaajunnaartarami sumiinnersut. Ila siammasissumik oqaluussiniarsaralutik. Namminiilivinniarpit, aap, uagut namminiilivinneq sulissutiginiarparput, kisianni massakkuunngitsoq, massakkut kalaallisut saperput. Naamik aningaasarsioqqaarluta. Naamik imaaseqqaarluta. Utoqqatsissutinik allanik ujarleqqaarlugu. Inuit Ataqatigiit taamatut inissisimanerat qularutissaanngivissorpoq. Taava ajornakusoortorujuusoqassalluni namminiilivinneq sulissutigigaat. Siumut ulluni kingullerni maluginikuuarput assigiinngitsunik oqariartuuteqartut. Ilai, tassa takusinnaakuttoorpagut ilai aamma oqaatigisartagaat Naleraaqqat. Kisianni partiitut suli tassaniinngilaq Siumut. Decolonizationimik taallugu tapersiisinnaanngillat Siumukkut. Oqallinnermut kikkut nunaqavissuunersut tassani takutippaat, Siumukkut oqaaseqartartut naggasiinermini ersarissumik oqarami, ILO 169 atugassaanngitsoq. Tassa imaappoq, qallunaanngorsaaneq pingaartinnerugaat avammut inuit, nunasisut pingaarnertut inissikkusullugit. Aamma naalakkersuisup Vivian Motzfeldt aamma taanna naqissuseqqippaa. Nunatsinni asannikkuit tassa. Ataasinnguamilluunniit nalilernagu qanoq asannittarpa nunamut. Ja, tupinnalaartorujuuvoq. Taava Charlotte Hansen uani apeqqutaa immaqa tikilaarsinnaavarput. Tupinnalaarmi, tupinnalaarnani tupinnaq aali inuiaqatigiinnut sullissisut saaffiginnittunut tuluit kioqqusunut salliussisussaagaluit. Tassa ilumoorluinnarami taannartaa. Taamaammat aamma uagut tupiginikuuipput, ima naatsigisumik immaqa taagaanni. Kinaassuseq pillugu ajornanngitsualaaralaannguaq akissutissaq. Qinersisartunik qimaatitserusunnani immaqa, nuna inoqqaaviunngitsunik aalajangernaveersaarneq, nipituumik oqarnaveersaarneq. Allaat raatiukkut oqallinnermi Inuit Ataqatigiinniit, ja, Asiorpoq apeqqutaa takusoorpara, angernialereerpara, kisimiunngitsoq, kisianni aap. Raatiumi Inuit Ataqatigiinniit peqataasoq ersarissumik oqarami atorfeqanngitsoq ukua nuna inoqqaavisuunnguup akuerisaareeratta. Nalunaarsornatalu, nalunaarsoorusunnatalu. Immikkullu qiviarusunnagit pisinnaatitaaffigut. Ja, tupinnalaartorujuugami taamatut inissittarneq. Tassa taanna piinga marloqiusamik, marlunnik oqaqarneq taamatut inissittarnera. Tassa Christian Pibler Jeremiassen allappoq, Pele ilumoorputit ilaanni paatsiveeruttarparput partiit allat. Tassa taanna uagut ilaatigut aamma kukkussutigisartagarput isumaliortaratta allat atuarluarlutik inissiffigisaaraat misigissutit aallaaviginagit. Ullumi aamma takuarput oqallinnermut iliuuseqarnissamut massakkut akit qaffakkiartornerit ilutigalugit 2019-imili oqaluuserineqarnikoq qaqinneqaqqittoq massakkut sorsunneq ilutigalugu aamma taamatut pisoq. Sulilu aaqqiiviginissaannik ataasinnguamilluunniit susoqarnani. Demokraatit Nalerarlu ersarissumik siunnersuuteqaraluarput kisianni akiumanatik partiiannginnerit marluk. Åge Olsen allappoq eqqaasitsissuutigissavara amerikaneri partiilersortunnginnama. So, qarasarissuseq piumaneruakku. Torrak. Taaliuvoq. Asi allappoq, Asi Hjortborg. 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 IA radikalinngornikuupput. Immaqami suu. Taava una taannaana moderne kolonisering af Motzfeldt. Immaqa taamani oqaatsigut massakkut Nivi Rosingip eqqartungaa. Oqaatsigut taamani Inatsisartuni kisiartaallutik atorneqaqqunnginnerat tassaniigunarpoq aap. Ila ullutsinni kusassaarusutorpassuarnik peqarpoq. Danskinguit ukua nuannersut iluartut. Ajunngitsuinnaavik pinikuuaatigut. Taavalu spiralimut uunga tunngatillugu aana ataasiminnguaq takkuttoq. Nunasiaataalernerup kingorna taamatut taaneqaqattaarpoq. Ullutsinni pisimasut. Taamatut uanga taarusunneruara. 40-kkunniunngilaq, 30-kkunniunngilaq, 1800-kkunniunngilaq. Uanga inunngorpunga 70-ikkunni. Uanga ukioq taanna inunngorfiga una atuuppoq. Ila tupinnartorujorujuuvoq uagut angumerivipput makkua. Nalunngilara uanniit angajulliulaartut aamma massakkut aperineqartut sapiissuseqangaarlutik sassartut. Niviarsiaqqat aali Naalakkersuisut marluk Folketingimilu ilaasortaatitaat Inuit Ataqatigiinneersut arnaaneraaraat. Niviarsiaqqat meeqqat taamatut pineqarsimasut eqqartorneqartut. Ila sapiissuseqarlutik saqqummernerat nassuerutigisinnaanngilaalluunniit. Danmarki ajortuliorneq ajormat, danskinguit ajunngitsumik pisuaannaramitsigut. Taanna ila inissittuaannarneq tamatigut. Isornartorsiugaangatta ajortussarsiortut. Aamma ullumi taanna tusarpara ila asuli oqalunneq tikkuartoraanni ajortussarsiorunnaarneq nuannersuineq eqqartortigit. Naamik, at unnummut Nivi oqaatigisaa ilumoorami. Tunummut qiviarluta ajortortaa ilanngussinnaanngikkutsigit, qanorlu ingerlariaqqissagatta. Oqallinnermi ajortortaa ilanngunnagit qaasiuinnarluta piniarutta, qanorlu eqqortumik aalajangissagatta. Tassa taanna siusinnerusukkut isumaliortarnikuugaluarput Naleraq populismimik ingerlatsisoq. Kisianni tamatigut maluginiassavarsi annakannajaarfiit politikkikkut sakkortuut qaqinneqaraangata Naleqqameertarput. Eqqortoq qanermioralugu siornartoqanngilaq. Taamaallaat Kalaallit Nunaanni politikkimi. Immaqa taamatut taaneqarsinnaavoq. Apeqquterpaaluit takkussuutit suli nuanneq allaqattaaginnartusi. Tulleriiaatilaaginnassavakka. Christian Pibler Jeremiassen allaqqippoq. Iluamik paasinngilara Naleraq peersitaammat Siumut kissalaamut isermat nikingassutaa sunaanersoq. Uanga takunngitsooringa. Naamik tamatta malugaarput, assersuutigalugu illersornissamut isumaqatigiissut. Tupinnalaartorujuuvoq taanna oqaluttuassartaa. Uanga suliarinngilara tamaat. Uanga kingornussivunga. Tusagassiorfinniimmat taasinnaavara ilumoortoq. Uanga kingornutara suliassaq Naalakkersuisut siulittaasuusimasumi itigartinneqarmat taamatut isikkoqartillugu. Tunngavilersuutai uanga allanngornagit soorunami ingerlappakka. Uanga naalakkersuisutut ingikkama allamorujussuaq sangusoqanngilaq. Suliaq taanna ingerlateqqippoq. Taava suliaqarninni sitsip tungaanut pingaarnersiorlugu ullut tamaviisa naalakkersuisut siulittaasorisarput. Isumaqatiginninniarnerni oqaluuttarlugu qulakkeerpara aana siunnerfissarput. Ullumikkut atsiugaasoq. Taamaattorli isornartorsiuisut Siumumeersut, ja, partiit allat Demokraatit aamma Atassullu inuttara uanga ajoralugu, isumaqatiginninniarnermut suleriusera ajoralugu, ajuallaqqallutik danskit inissinneqartarnerat eqqarsaatigalugu. Taava massakkut paarlanneqaratta Siumumit suliaa siulleq Inatsisartunut isummerfigitinnagu annerusumik saqqummiivigiinnarlugit atsiorpaa. Nersualaarneqarusullunilu iliuuseqarnikuunani siuliata aaqqeqqusaa suliarinikuusara iluatsinneranut atsiorluni inissimmat. Ila, uanga ajortussaqartinngilara nersualaarinissallunga naalakkersuisup allap pissaaneq imaluunniit nuannertortaa tamaat tigugunniuk. Kisianni una saqqummiuteqattaangama taakkama tunngavigivaa allanngortoqanngilaq. Tassanngaannarlu isumaqataalerlutik. Taamaammat uanga paasinngilarput iluamik sunaana allanngortoq. Immaqa allanngortoq tassaavoq namminiilivikkusuttunik peersillutik namminiilivikkusunngeqatiminik ikkussippat immaqami. Vittus Jensen allappoq aamma, aammagooq Kapuup atorlugu naartunaveersaat sigaasoqarnikuuvoq. Aamma uanga taasiinnarnanga aamma taanna tusarpara. Uanga uppernarsisinnaanngilara aamma tassami imaanngilaq ilumuunngitsoq, kisianni uanga suli takunngilara taannartaa, kisianni tusarpara allat apuussiffigisimasara. Taava Kubik Samuelsen allappoq: Siuttuugallarassi naalagaaffinngornissatsinnut qanoq piareersaqasaateqaraluarpisi naalagaaffinngornissap tungaanut? Qujanarujussuaq apeqqummut Kubik. Ima ajornanngitsigisumik taassavara. Naalagaaffinngornissatsinnut suliassat annikitsuaraajupput. Suliffeqarfinnut inatsit suliarisara Oqartussaaffiit Nunatsinni nuunnissaa ukioq manna uanga pilersikkusutara kinguarnissaa naatsorsuutigaara. USA-mut illersornissamut isumaqatigiissuteqarnissaq pingaaruteqartorujussuaq aallartiartussanngorlugu peerneqarpunga. Tamakkua tassa tunngaviupput aningaasat nunatsinni kaaviiaartinnissaannut. Taavalu pingajua kinaassuseqarnissarput. Tassa taanna kisiat amigaataasoq. Tunngaviusumik inatsisissaq amigaataanngilaq. Innuttaasut taasippata sanassaqqaarpugut piumagutta. Ullut marluk soorlu taarnikuuvunga sanasinnaavugut piumagutta. Piumassuseq nukiuvoq tassani. Nunat allat aqqusaarnikuuaat, piffissaq annikitsuaraannguaq atorlugu naalagaaffinngorlutik. Iluatsinngeqqaarsinnarlugit, qaffassinnarlugit, ajutoorsinnaapput, qanorsuarluunniit. Kisianni naalagaaffiusinnaapput. Taava sooq pingaaruteqara taanna kingulleq, kinaassuseq. Tassa taanna qaqitaara kikkut taasisinnaatitaappat, una ilutigalugu, innuttaasut piareersimanngippata, piumanngippata, allaavoq, kisianni misissuinerit tamarmik takutippaat, danskinit siuaallit, nunatsinniittut tassaasut namminiilivikkusunngitsut. Taamaammat danskinit siuaallit nunap inoqqaavinik kalaallinik siuaaqanngitsut nunatsinniittut taasisinnaanngippata ajornannginnerujussuussaaq taasitsinissaq. Kisianni soorlu oqartunga, uagut taasitsinavianngilagut suna tamaat nalullugu sumiinnersoq, kisianni piareersagaqaqqaarluta tassunga ingerlatitsivugut. Taamaammat imaannaanngitsorujummik taakku apeqqutit akiniarsarivakka. Soorunami tamakkiisumik oqaluttuassartaa tassaniinngilaq. Aamma isertuussaqalaartariaqarpugut politikeritut sulinitsinni qulakkeerniarlugu, ajortisaarerusuttut paasissat tamarmik piginnginnissaat. Kisianni qularutigissanngilat uagut suliatta pingaarnersaat ilai tassaniimmata kinaassuseqarnissaq. Nunatsinni suliffeqarfiit allattorsimaffiit assigisaallu nunatsinniinnissaat inuit allattorsimaffiit taavalu aamma suliffeqarfinnut inatsisit. Tassa tamakku pingaaruteqartorujuupput nunatsinnut. Aningaasat nunatsinni kaaviiaartinnissaannut. Kisianni kinaassuseqanngikkutta kikkut piginnittuusinnaanersut eqqarsaatiginngilluinnarlugu ingerlarsorniarutta ingerlaaqqinnissaq ajornakusoortorujorujorujoq. Ja, Charlotte Hansen allappoq: Ima koloniseeritigaagut pisiniarfimmi unillunga isiginnaartariaqarlunga takusara tupigigaluarnermik. Kalaaleq pisiniartoq pisiniartitsisumiit qungujulaarfigineqarnani qallunaaq pisiniarmat qungujulaannaq. Hav en god dag, qallunaanit pigineqarnerput suli ersarippoq. Qallunaaluanngilanga, piviusulli taamaapput. Tassa taannaana pingaaruteqartorujussuaq, qujanarujorujussuaq allakkakku aamma taamatut Charlotte. Inuit isumaliortaramik qallunaaluarnermik aallaavillit. Kisianni imminortarnerit qiviaraanni. Ullutsinni inuit ajornartorsiutillit ilarpassui aallaaveqaramik uagut naleqannginnerusutut inissinneqarnikuugatta danskinit. Qiviaannarsiuk spiralimut tunngasut. Danskit arnartai, utoqqatserpunga, arnartai nunatsinniittut taamaassineqarpat? Naamik, nakorsap oqaluttuarivaa tusarnaarsinnaavarsi qallunaatut taanna aallakaatitassiaq. Tusindtilikkuutaanngooq nakorsap ataatsip spiralilersuivoq kalaallinik. Qallunaaniunngitsoq, kalaallinik. Tassa taakku amerlavallaarmatagooq ikilisagassat. Taamaammat paasisinnaavara sooq Folketingimi ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam oqariartuutigineraa inuiaannik toqoraanertut oqaasertalerlugu. Qallunaat ilisimasallit tamakku oqarput, naa, naluarput tassaniinnersoq. Naamivinngilaat, kisianni tassaniitippasinngilaat. Tupinnaraluartumik. Kisianni paasisinnaavara sooq akip taamatut taava inissinneraa. Inuuneq manittuinnaaneq ajorpoq, ilaanni ajorpoq. Ilumoorluinnarpoq. Aana, ukorsiinnguina Nivi pingaarnerpaarpaarpaa allappaa. Naagooq makitsitsineq. Ila ukorsi. Qujanaqaaq eqqumasoqarmat. Uunga. Massakkut periarfississavassi. 21 20 tungaanut. 5 minutsit. Qanorsuaq kommentareqattaarniaritsi, atuassanngilakka, atuarsinnaanngilakka, angummassinnaanngilanga. Kommentariniit makitsissaagut uanga Facebookinni aamma Naleqqap Facebookiani. Taggeriillusi peqataatitsiniaritsi. Inuit qulit makitaassapput, siullermik tallimat uanga Facebookinniit, taavalu tallimat Naleqqap Facebookianiit. Taava ataaseq allannikuugami siornani makitaasoq, allattungaatigaavut tassa kikkuuneri allaffimmiit suliaraat, taanna ingerlariaqqipput taassuma tungaatigut. Taava neriuppunga taanna utoqqatsissut akuerineqarsinnaasoq. Naamik, suli taassanngilara. What's the price? Immaqa ilai. Ilai. Aamma. Qalaasa. Taqilaarsinnaagussi. How are you, Pele Broberg? Takoqqissaavillugu. Siullermik apeqqutaavoq sumi najugaqarnersusi, imaassinnaavoq ukuninnga nassinneqaqqusaanngitsusi. Siullertut una takutipallalaassavara. Aammaluunniit fokusia. Innattaatikasik. Aamma makkuuteqarpugut. Ai, uunga. Aasariartulerami kisianni. Angalaarniaraanni atorsinnaagaluarput. Allanik aamma peqarpugut kisianni saqqummiussinnaannginnatsigit, kisianni. Suu, nuusila taamaapporaasi, taamaammat ukua takutikkikka. Nuummi angalaarniaraanni atugassat. Nasarlungalu. Inissippunga. Tamarmik ataatsikka atorusullugit. Pinnersiallak. Halallalai. Aana. Ukua arlallit tigornikuuaat. Nuannersui. Umiatsitsinnut peqarpugut aamma. Aamma makkuninnga. Aamma taarlu. Ukua masatsikkaluarunik silami atoraluarussigit. Qanorluunniit peqittaqattaalaaraluarunik ajortinnaajortut. Tassa spillekortikasiit ukua. Iluartorujorujoq. Ullutsinni nalunngilara, Nuannarineqarpallaarneq ajortut makkua, kisianni qulaani allaqqasoq. 100 procent plastik. Plastikki aqutitaqarlugillu iluaqutitaqarput. Uani iluaqutaa tassaavoq kalaallit makkuninnga atuigaangata silamiikkunik, angalaarunik, momserunik, Olsenerunik, taava pisariaqartilaartaraat nukkat asorianngitsut. Taali. Tiitorfinnarmi peqartussaassaagut, nutsakka imaallaat aamma killortittussanngortunga takusinnaavara. 2021 tikipparput, loginnilaariarlunga, taava skærmi takutissavara. Makitsigaangami uani nuannilaartorujussuusarpoq. Kommentarinik ujarlissaanga. Asi Jordborg, qaa spillekort kangermut. Yes. Taava. Aamma skærmia takutilaarukku. Una ingerlaterujooriga. Naammassippat ujarlertoruna. Massakkut uanga Facebookinnit kommentar 163-inngupallassimapput. Taanna tigusiffigilerpara. Import. Tada. Tassa massakkut pulapput. Taava. Tallimanik ajugaasoqarniarpugut. Unnummut killilersussanngilara qasseriarlusi ajugaasinnaanerlusi. Inuk ataaseq tallimariarluni ajugaassappat tallimanik pissaaq. Ajorinngilisiuk? Tulliani taava killilersorumaarparput. Asuk. Nej, ajunngilaq. Taamaasiniarta misilittiniartigu. Una nuannernerugaluarpoq. Nipiliortittuugutsigu. Aha. Korsinnguina aallaqqaataanilaartariaqarpunga. Uannut marloriarlunga ajugaatittoorpunga. Ja. Aammaliat Nivi taggernikuugakku taavalu kommentareqarlunga ikkutilaarlugu uannut pinnatsissinnaannginnera. Utoqqatserpunga. Aatsaat. Aja. Aatsaat. Imaallaat aamma nuannisalaarpunga. Tallimanik ajugaasunik kommentarinit. Tada. Op, Amalia. Una puigortoriga. Ilissilu malinnaasinnaanasi susoqarnersoq. Ima takutilaarukku. Imaasarami. Facebook comment picker. Aap, kommentarit tamakkiisut aallaqqaataaniit. Yes. Tassa massakkut alakkarterpai. Taanera, taanera. Aaku. 176-inngorsimapput massakkut kommentarit. Tassa taanna atussavarput. Qujanaqaaq iluarineqartoq, ernilaannaat allattoq, laavernerit nuanneq, paasisaqarnarlu, qujanaqaaq. Nuak, suleqanngitsoortoruna. Immaqa suli ilungersulaartut kommentarit tulleriiaateriarmata. Nai, nuiumang, aatsaat. Facebook comment picker, aatsaat. Misileqqinniartigu. Iluatsissavarput. Pinnattoqassaaq ullumikkut. Neriorsuinikuugatta aamma ujartuinikuuvugut uanga iluarisimavallaannginnakku erfalasuarakasiit umiatsianut nassiunneqarnikuusut taamaammat taakku suli nuinngillat. Aatsaat eqqortumik toorsimarpasikkaluarpara. Kisianni una suleqanngitsooqattaartoq. Tamatigut liverluni utikaalerpara uanga. Tamatigut livernermi, nå, matungallariarlugu aallaqqaataaniit. Nuuk. Aana. Yes. Nuuk. Immaqaana tigunikoriarakku taamaattoq. Ole Karl Kreutzmann Nuummiikkussi aap, immaqa ataasinngorpat aasinnaassavasi. Soorlu oqartunga uanga aqagu allaffimmiinnaviannginnama sapaatiuppat apersortittoortussaagatta. Qeqartoortortussaagatta. Skål. Misileqqilaallartigu. Kommentarit tamarmik uanga qupperninniippasipput. Kaasukkaq kommentareqattaarnersi. Kommentarniutaajuna. Torrak. Kisianni atooqattaaginnavippasippoq soorlu ingerlaqqinneq ajortoq. Una imaasilaarlugu immaqa slettersinnaagaanni. Delete. Soorlu slettiginngitsoq. Naamivit. Soorunami pinnatsitsisussanngoriarama. Aajuna, aatsaat. Misileqqissavara. Aha. Taamatuguna, taamaammanuna. Sinking. We are sinking. What are you sinking about? Illarnartunngulaarlugu YouTube-imi taava. Suliana sulerpasilaarpoq. Tamatigut. Eqqarsaanni. Yes. Piariipajaarpoq. Taava itigassaaq. Comments are currently sinking. Aatsaalli una suliarinerani kiistamut ingerlateqqissimagaluarukku. Nuummiorpallapputit. Qujan. Kakkaak. Suli naamik. Suli synkingilai. Aja, tamatigut ulapikkaanni. Kiisa ila utaqqikkitalerpusi. Nå, skærmi una illuartiimilaarlugu. Oqaloriussaagut utaqqiisaa. Taava aaqqinniarsarissavara. Sorliuma aamma atortagara. Allami aamma peqaraluarpara tattara taamaasiartoq. Kisianni eqqaamanngikkikka sumiinnersoq. Assigiinngitsunik atortuuteqaratta. Suliuna naammassinngitsukasik naalliunnalaarami. Suligooq synkronisererput. Suli synkronisererput. Ukorsiinnguina immaqa kisianni videoliaralugu makitsileruma. Unnummut kommentarinut allassimasut makitsiffigisariaqassavassi. Malinnaatillusi massakkut makitsiumanngiippoq. Sisamanngorneq unnuk quleqeqqa. Makitserusoqalungalu eqqaasimmanga Nivip makitsisinnaananga. Ukorsiinnguina tassa una massakkut, aamma matusoorpara assita. Takutikkusunnermut. Nueqqilivippunga. Numanasi. Tada! Unaana matuniarsarinermik aamma assiliivittaa matusooriga. Tassa ilumoorpoq Esther Frederiksen, du er træt, qasuisimassaanga. Taamaammat unnummut tamaanga killitseriarlugu una aaqqippat filmiliarissavara imatut immiussamik ikkullugulu makitsinera takuniassavarsi. Taava kikkut makitaanersut qularutigissanngilarsi. Videoannguaq naatsunnguamik ikkussiumaarpunga, qilanaarisi. Kommentareqartunit taavalu immaqa likerisunit allaat una video qamikkaluarpat, allat isiginnaarunikku kisianni ullumikkut 12-at unnummut naammassiniarsarissavara. Unnummut likerisut immaqa kommentarisut taakkunanngaanniit makitsissaanga. Taamaasiallartariaqassaagut. Sungiusarluaqqikkumaarpara tullissaanut, pitsanngoriartorumaarpugut. Unnummut neriuppunga aamma iluarisimaarissi, Kista aamma Nivi, peqataanerat, qularutiginiaralu aamma taamatut qulakkeernikkutta makitsisarnermut aamma taamaasiortalerutta nuannersilaarumaartut. Massakkut akunneq naalluarisiuk tassa aatsaat ilarpassuit ataasinngorpat suliartoqqittussaammata, immaqa atuariartoqqittussaammata. Taava tamaanga killilluta ataasinngorpat uanga suliassaqarpunga Inatsisartuni kisianni naluara marlunngorpat liversinnaassanerlunga soorlu oqaatigisattut ernerput sapaatiuppat apersortittussaammat Hans Egede Oqaluffiani naatsorsuutigaarpullu aamma uagutsinni kikkut taama piumasut kaffisoriartorumaartut. Neriuppunga unnummut nuannisarsimasusi, uanga nuannisangaatsiarpunga kisianni ilumoortortaqarami aamma qasulaarunarama massakkut taamaammat tamaanga killikkallarpunga. Kattornannguaq systemia paasiniarsarilaarlugu immiussissaanga. Sukkasuumik piariaarsinnaavunga imaassinnaavoq liveringa kisianni takulaariarlugu neriorsuutigerusunngikkiga aaqqinniaqqaalaariarlugu. Unnummut qujanarsuaq tusaqqissaagut. Nuannisarisi, ajunngikkisi. Qujanarlu aamma pilluaqqusisunut. Tusassaagut.